Дела цхьаъ ван, пайхамар бакъ ван. Амма бакъду, вай Далий пайхамар вай веза бахарх, оцу Далий пайхамар бохург вай дан гӀерташ ца хилча, тӀаккха вайна пайда хир бацара. Маттаца бахарх пайда хир ма дацара, вай дегӀмашца, вай синошца, вай я цунна тӀаьхьадаза гӀуьртичий менна, буккъула а Делий пайхамарий везачарах ца хуьлу вай. Тахана вайна еза хан йоху вайна, мархи бутт боху вайна. Мархи баттах лоцу хьехамаш бан вай массо а маьждигашка. Мовлат бутт бечу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дозалла дуьйцуш, даим беш хьехамаш бу вай. Амма бакъду, эрчо арахьара дӀайолуш яц, къаьсттина зударий духарца. Тахана вайца хьабаьхкина кху маьждиг чохь бац уьш, вай цаьрга дӀакхачийчий менна, вай цаьрга дӀааьлчий менна царна ца хаьа. Царна хууш хилча цара лелор дера. Дуккха а царна хаа ца хууш а, даккхий къинош пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу неӀалт кӀел боху уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цхьана хьадисехь, цу зудчун ялсамани гӀо йолуш йолуш йолу хӀума дийцина-кх: «إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت». Зудчо пхи ламаз дича, мархи бутт кхаьбча, шена тӀехь Дала шена важиб дина тӀедиллина фарз духар цо тӀехь лела а дича, шен цӀийнан дена иза муьтӀахь а хилчи, шен лууш йолчу ялсаман неӀаро ялсаман чу гӀур ма ю иза, боху зудчо. Цу юкъера духар вай хӀунда къастадан? Тахана оццул дӀабеш хьехамаш болушшехь, тӀе йоцу хӀуманаш юхий, меш охьахоьций, тахана вайна хуьлуш зе ду-кх иза. Тахана дуккха а кегийчу наха чохь хӀусамнене йишига тӀе духар духа аьлча, дай-наний дуьхьал долу шена боху. Муха дерг ду? Дала ма боху иза. И духар тӀедоха бохуш верг АллахӀ Дела ма ву. Оцу зударшка и духар леладе бохуш верг пайхамар ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа пайхамар дукха везар хуьлий цу пайхамаро бохуш долуш йолчу хӀуманна и саг дуьхьал волуш хилча? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله عز وجل». АллахӀ Дала неӀалт ма аьлла боху: «الواشمات والمستوشمات». Шен юьхь тӀе билгало яйташ хилла йолчу зудчух, цхьа тӀеда биллачу, татуировка олий цунах. Иза шен хазаллина, шена и тӀеда, юьхь тӀе и родинка, и тӀебиллийташ хилла йолуш йолу зудчунна а, и буьллуш болх беш хилла йолчу зудчунна а шинна а неӀалт аьлла-кх. «والنامصات والمتنمصات». ХьецӀо цӀумаш тӀера, оцу хьецӀо цӀумаш тӀера и цӀоцӀумаш дӀадохуш хилла йолчу зудчунна а, и дӀадахийташ хилла йолчу зудчунна а АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх, боху пайхамар. «والمتفلجات». Цергаш юкъера хера яхийташ, юкъе ков хьекхийташ, цергаш хера яхийташ йолчу зудчунна а неӀалт аьлла-кх. Хазаллина, «المغيرات خلق الله عز وجل». Дала кхоьллина долуш долу халкъ хуьйцуш йолуш йолчу зударшна. ХӀунда аьлча Дала божаршна маж ялийтина. Оцу мажаш кечбина Дала, АллахӀ Дала божарий. Ӏаишатас, радияллаху Ӏанха, Ӏаишатас аьлла, АллахӀ Дала: «الحمد لله الذي زين الرجال باللحية». АллахӀ Далла хастам бу-кх, мажачу божарий хазбина болчу АллахӀ Далла хастам бу-кх, месашца зударий хаза ма ярий аьлла-кх. Месашца зударий хаза ма барри. ТӀаккха цӀоцӀум, чо, хӀора хӀума АллахӀ Дала вай адам кечдеш хьалдалийтина долуш долуш йолу хӀума и хийцар боху маьӀна ду цуьнан. Дала шена хьалабалийтина болуш болу цӀоцӀум, хӀора адаман Дала шен дагардара а долуш, хӀора цӀоцӀум, бӀаьрга цӀоцӀум, хье цӀоцӀум, и шен дагардара а долуш, хӀора оцу адама юьхь тӀе Дала хӀоттийна сипат ду цуьнан, Дала делла сипат ду цуьнан иза. Дала шена делла долуш йолу сипат кхин а хазъяла хеташ, цо уьш дӀадоху дела, и цӀоцӀумаш цо дӀадоху дела, и цӀоцӀумаш дӀадохуш болх беш йолчу зудчунна а, и цӀоцӀумаш дӀадахийташ йолчу зудчунна а АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх. وفي الصحيحين, Бухари, Муслим чохь доху: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро неӀалт ма аьлла, الواصلة والمستوصلة. Шен несех кхачам ца беш, цхьа ара-Ӏара хьаэна меш тӀейохкуш йолчу зудчех. Цхьа кечйай меш хуьлу-кх, и меш хьаэхьа я курбаш, я оцу тӀейохкуш йолчу зудчунна а, и тӀейохкуш, и кечъеш йолчу зудчунна а, яхкайтчунна а, шинна а АллахӀ Дала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла-кх. ولكم في رسول الله أسوة حسنة. Шуна ма ду шуна пайхамарехь хаза хилла долуш долу масал ма ду шуна аьлчи, вай оцу масаллин тӀаьхьа догӀуш ца хилча, пайхамаро ма де аьлла долуш долу хӀума вай дуьтуш ца хилча, цо де аьлла долу хӀума вай ницкъ кхочу барамехь вай деш ца хилчи, вай пайхамарера масал оьцуш ца хуьлу. Веза ма-веззара пайхамар везаш ца хуьлу. قال الإمام النووي في رياض الصالحين. Риязус-Салихьин чохь имаму Нававис далийна-кх: نهي الرجل والمرأة عن خضاب شعرهما بالسواد. НахӀдин дукха саге а, зудче а Ӏаьржа басар ма де аьлла коьртах, шен месех Ӏаьржа басар. Хьан меш мел чӀогӀа къежъеллехь а, зудчо я сага а Ӏаьржа басар коьртах, мажах, миххах дан мегаш дац-кх. Ӏаьржа басар. Тахана вай дӀа арабевлча, вай-м хьалха э спайс, кхин э страйк, э таблетка, эриш юьйцуш ерш божий хьокъехь йиснера тахана зудабераш, хьала кхуьуш долуш долу зудабераш ю боху уьш муьйлуш. Новый год буьйсина дӀора хьа а кхоьхьу, хьаялош скорый дӀакхоьхьуш ю боху зударий а, божарий а, мелла а, бехна а. Мел осал ду иза дан. Вай дӀакхачо деза и цаьрга. Запись йина, дӀагойтина, дӀакхачо деза. Царна и ма-дарра хууш хилча, и хьарам дуй хууш хилча, и молуш йолу хӀуманаш, вахош йолу хӀуманаш. И шайн йоӀ тӀера чо баккхар, и меш охьахецар, басарш дар, цара уьш ца лело там бара, цаьрга и дӀакхаьчча. Хьо машенца дӀавоьдуш валахь, нисса хьала кхуьуш догӀуш йолчу зудабер эхь цуьнга ца хилар ду иза, нисса хьан машен чу хьан чу хьожа-кх хьуна иза. ТӀаккха эхь дӀадалар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жибрил, Жабраил малайке тӀаьххьара веана пайхамар ша а хилча, тӀаьххьарчу пайхамаран юкъехь, Даллий цуьнан юкъа, шена юкъе хьо лелаш, вахьйу дахьаш хьо догӀуш хилча, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа, оха лаьтта тӀе хьо дурсург дуй техьа аьлла, цхьа хабар деана-кх. Иттаза догӀур ду ша аьлла-кх цо. Оцу иттаннах цхьаъ, цкъа уьш ша доьссинчу хенахьа, зударшкара эхь дӀаоьцур ду ша аьлла-кх. Цхьа воккха саг шен чохь несе ност дӀахьулехьа, хьайн тӀе духар дохьа бохуш дуьйцуш хилла, тӀаккха дӀавала дада, мода ю хӀара. Мода ю хӀара олуш хиллера боху. ТӀаккха цхьана дийнахь кхин цо шега бохучуьнга ла а ца доьгӀна, шен хечи коьгаш голелла-кх хьала а карчийна, рузбангахь араваьлла-кх и воккха саг, баккъал хилла ду шуна иза. ТӀаккха оцу несо аьлла-кх, ахь хӀун дан дада аьлча, коьгаш охьа хӀунда ца карчабаьхьа, мода ма ю хӀара элира боху. Хьажал? Яц. Цунна иштта аьлча а, иза ийман чу йогӀу яцар тӀехь, цунна масал хиг дацар тӀехь аьлла дина цо иза. Вайна хӀара ши тӀом балале кху чу баьхкина цхьа пакистанчу юкъехь, цхьа шуьйта агӀор хьалабаьхкина цхьа нах бу бахара, цхьа къора дагахь а ховш, цхьа пакистанец ву бохура. Хи тӀе йогӀуш цхьа зуда цунна хьагойначу хенахь, меш охьа а хецна, тӀехь лар тӀе духар доцуш, иза зуда хьагойначу хенахьа, шен йоӀ тӀе куьг а диллина, бӀаьргаш дӀа а къевлина, шайтӀан, шайтӀан, шайтӀа ду иза бохуш, велха волавелла бахара-кх иза. ШайтӀа ду иза. И шайтӀа дацахь, цунна тӀехиъна ду-кх шайтӀа. Цуьнан бӀаьрга чухула хьахьоьжуш ду-кх шайтӀа. Вай Делий пайхамар мел чӀогӀа вай вийцичи а, оцу зударша вай ийман дӀадоккху-кх. ХӀораммо чу дӀакхачо деза-кх иза. ТӀе духар духуш дац и хьо араяьгӀа хьайн чу а е. Дала хӀара боху, пайхамар хӀара боху. Хаза аьлла а, хьаьстина а. Тахана цунна дезаш долуш йолу духар, мел мах белла а цо и оьцуш делахь, Делан некъехь эца сагӀа а ду цу стеган иза. Йиша елахь, хӀусамнана елахь, нана елахь, ас хьуна деза духар дахьарг ма дара, шарӀо бохуш кепара. И ахь тӀедоьхча аьлчи, цу духарах душ долуш долу хӀума Делан дуьхьа бакъволу сагӀа а хир ма дара иза.